des remèdes naturels pour en finir avec la toux. Pour profiter de ses effets calmants, prenez ce remède à base de miel et citron chaud avant d'aller vous coucher. De cette façon, vous ne tousserez pas la nuit. La toux est une affection respiratoire très fréquente. Elle touche beaucoup de monde la nuit, surtout au petit matin, quand l'air est vif. Les personnes âgées sont par ailleurs les plus touchées. Mais les enfants en bas âge également. Nous présenterons donc ci-après quelques remèdes naturels qui pourront vous aider à soulager cette toux nocturne qui vous empêche de dormir ou de vaquer à vos occupations quotidiennes pendant la journée. Ces remèdes démontrèrent leur efficacité au fil du temps. Il est donc important de les transmettre et de les appliquer pour ne pas les perdre. Ils ont en effet déjà permis de soulager de nombreuses personnes le citron et le miel. Le citron et le miel forment un duo de choc contre les symptômes de la toux nocturne. Le mieux, c'est d'en prendre juste avant de se coucher. Il s'agit d'une préparation très simple mais redoutablement efficace. Il vous suffit de faire chauffer un peu d'eau et d'y ajouter une cuillère de miel et une cuillère de jus de citron. Buvez cette préparation chaude et précipitez-vous ensuite sous la couette. Vous profiterez ainsi des effets apaisants de ce remède qui soulage les maux de gorge et des voies respiratoires. Vous éviterez également les quintes de toux. Surtout, ne buvez rien de froid après avoir pris cette préparation. Le sirop d'oignon avec du miel. Ce sirop, à base de jus d'oignon et de miel, est très efficace pour traiter et prévenir naturellement les quintes de toux. L'oignon présente en effet de grandes propriétés antibactériennes et antibiotiques. Le miel quant à lui, est un excellent antiseptique, anti-inflammatoire et antibiotique. L'action combinée de ces deux ingrédients nous permet d'obtenir ainsi un remède naturel très spécial pour soulager et apaiser la toux. Préparer ce sirop est vraiment très simple. Évidez un oignon assez gros, et placez dans ce trou quelques cuillères à soupe de miel. Laissez le tout reposer pendant 2 heures. L'oignon libérera ainsi son jus et associera son action au miel, pour obtenir un sirop très efficace contre la toux. Prenez-en une cuillère à soupe toutes les heures. Il existe une autre option pour préparer ce sirop. Placez des rondelles d'oignon dans une tasse et y ajoutez-y le miel. Il vous suffit ensuite d'en prendre également une cuillère à soupe toutes les heures directement à partir de cette tasse.